Zeralhne Hmar a channel-a kan lo lawm lut cheu. Hi Hmar film thar kan hung siem hi a san tak chu ei hriet seng a, tu kuma tuilien lei khan nu le pahai sum lamna a harsa a, school kai vawng khawm kan la na, thla khat thla hni fee dam kan lo hmu thei am ti beiseia kan hung siem a na. Hi kan film hi mi lo en pek seng dingin kan hung ngen cheu mipuihai. Hi taka hin PhonePe number sie a nia. Mi lo hlawm ngai pek nuomtu in um an chun chu kawt hawng a nih. Aw, kan lawm e. Like and subscribe. And subscribe. Good morning, sir. Sit down. Thank you, sir. Vawisuna inchuk ding chu ABC inchuk ding a nih. ABC hriet tawl ta? Na hriet naw maw? A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. Sun chawl ei la nei ding a na, break. Ai, tiffin fang ei ti aw. Aw, ka tiffin tu nu mun. Ka tiffin an hmang maw? Aw. An hmang. Good afternoon, sir. Okay, sit down. Thank you, sir. Vawisuna ding ei class, ei khat, ei ṭin ding an ta na class. Zinga vawisuna ei chu khai kha ei hung hriet ding an hriet. Tiffin pak tara ka lawm em a, ka pek che. Ana am u ve a. Bai, an muk ta van ei zui ding. Isak mel mawina darang ka tawng hma khan chu aw. Suilungruol a len lai vawrin lungruol kim ten ni kan pha. Hringnun hmangaina an hril hi nei ve ding kan ring naw. Sinkhawm sakhmel ṭha sin sir en chim lo ka tawng ni che khan. Kei vala lunglai a buoi zo. Sakhmel ṭha tawn mang a sing zo ngei. Lengtin khum zotu chu nang ngei hi ni. Val dang tlang dang bel dingin ka phal naw che. Ka runin lung thai changin aw ka lo nghak che. I sakhmel mawi le i piengzie i hawi her mawina hai chu. A mawi chu ngei el val tin sing mit i suktlei zo ngei. A hi ngei hi maw an hril mitin lawmna le damna chu. I mawina le i ṭhatna chu kumtluongin hung vul zing sien la. Ka tawna hung mawi zuol rawh. Sakhmel ṭha tawn mang a sing zo ngei. Lengtin khum zotu chu nang ngei hi ni. Val dang tlang dang bel dingin ka phal naw che. Ka runin lung thai changin aw ka lo nghak che. I mawizie hi lengtin khum zo le hrilfie zo man ti. Hmangaina mitdel chun hlum ti thlirin a thlir nghawk thei naw che. Ka ta dinga khuonu ruot ngei chu i lo ni. Run hmun khata leng dingin chung khuonu mi tu rem mawl si. Nang chau hi ni ka hlimna. Sakhmel ṭha tawn mang a sing zo ngei. Lengtin khum zotu chu nang ngei hi ni. Val dang tlang dang bel dingin ka phal naw che. Ka runin lung thai changin aw ka lo nghak che. Khuonu kut suok tinreng lai hin thlang suok ding ni lang khawm. Sakhmel ṭha nang naw tu dang ka thlang ding hin ka ring bik naw. Khuonu malsawmna chawiin doralpui khum zoin. Ringumna le beiseina hlaw dawn loin lo nghak zing ta che. Ka lungdumtu aw, sakhmel ṭha, sakhmel ṭha tawnmang la sing zo ngei. Lengtin khum zotu chu nang ngei hi ni. Val dang ṭang dang bel dingin ka phal naw che. Ka runin lung thai chang tin aw ka lo nghak che. Vawisun chu ka ruolnu Nuomdimi zuk fawng ka ti khawlai lenga. Hello. Khawlai leng ei hung ding? Oi lo a, voi zat tieng chu thaw dingin nei lo a. Tum naw mai nim. Dam ri tieng leng i nuom naw a? Oi lo a, mi lo nghak la aw. Mi khawlai leng dingin an hung rawl a, la zuk insiem ka ti. Ka ruolnu la hung tak tak an ta. Bye, mi lo nghak ta. Lai leng ding chun hai hmel ta pa ni. Mi lo suk thei le. An va rap phak te aw. Ana am unaunu? Ana na e. Hello, bye. Thank you. Ana fel bak ai hung tan sok to lai hming mi hril thei ding. Ding um na khawlai. An su ka ti ta pa ni bai. Ka hmu pei tuan le. In hming hai, in mi hril thei ding. Ka hming chu Loisina. Thank you. Mi a sisit le. Bai, ṭawng dah, bo mel bak a. A ṭha po a. Oh, ṭawng lo, ṭawng ṭhak lo, ṭhak lo. Dah dum lo ngai dam ngai che. Ka hmu pai ro, ro mak ngai che. Ṭawng ṭhak ta naw ro. Pa hang ta po lom lom de. Kan pu pu em em de. Indi fe ta ngai tiu yau ze. Fe ta. Ho kai tiu. Zuk feng kan tiu ze, zana hung leng ro. Hung ve. Pa le hung leng ve ni ma. O, hung leng nge nge ro. Hung ve. Imana. Pu, vawisun khan kan khawlai lengna mi pakhatin a mi tawk bui a. Buk ding lak chun mi kuoma phala kan lak si naw ti kan ti a, in am mi ngaidam ning a ta. Chu ngai khawm chu maw, in lam hnuoituhai khawm chu maw, in thil ngam naw. Tuta thawk chu in lam hnuoitu reng reng in sukfai vawng ding. Nunghak leng a fe tawh. Nunghak kai mi ko. Tum chu. Noisy. Kan chin aia school kan kai pui kha. Pui lo ai va leng din lo. Aw, kan dung hung leng ro. Leng ni hung chun ro. Tui hung la ka ti dawn ro aw. Poi lo a. Tha dawn ro. Hung so pek ka ti cheu. Che dawn hmasa ro. Khau da da ve ra. Thingpui sim ka ti lo um ro aw. Oi, thingpui chu ngai chuong naw ni. Naw le, chips mei mei fang ei tiu. Hello. Hello, bye. Uze fa ve ro. Atla bye. Zinga chu khawlai leng a fe ngei tiu aw. Uni ne phot uni naw ni. Fa ni chu po fe ta aw. Aw. Phone po ngei tiu aw. Number ka pe lo la. Ziek ro aw. 9435356883. Phone sien ro, a lo la. Phone ta ro. Aw, hei chu. An le, phone po pei de mei ni aw. Aw, aw, aw. Tu pe ka te. Tui hai la dawn te la. Ai, nangni phawt ro sen, la fe ka te. Nang ka ro aw. Aw, nangni khawm aw. Zing e, zing e, phone awk ve mei ni. La hmak ro e. Ka pheikhawk la chu. An le, fe ngei tiu. Ei lengna an hoi am maw? Kan phone ka ti a. Oh, hello. Hello. Zinga khawlai leng ding naw? Oh, leng naw mei nim. Khawlai am inhmu ding? Lamlien kawna am inhmu ding? Oh, Lamlien khu kawn lai kha naw? Oh, ni raw se, kan panin kan hung ding. Bawinu, i puhaiin hung inzin rawh an ti che a, kar thar chu i fe ding a ni aw. Aw, ni naw nim, kei khawm ka puhai ka hmu nuom tho an naw. Lai hin la zuk inthung ei tiu e. Lai hin thung ei tiu. Karo, karo. Ka ruolpa a hmu nia inthok che khan, a lungrila i bo thei ta naw. Iengtin am ning a ta i ngaidan? Bre lai khun naw zuk hre ngei che. Ngaidan ni am? Ka ruolpa ṭawng hai iem ngaidan? Tak tak a ni am a ni? Ni ngei naw nim, tak tak ni ngei naw nim. I tia le ni ngei, ni naw nim. Iem a na bai chanchin? A ṭha e. A ṭha e bai chanchin. Mi sawm a um bak a thawn chibai che. Kar thar le khuol kan zin ding a na ka puhai veng ti. Hlak chu ngai um hmel bak a. Ngai um awm bak a, chu ngal ding chu maw. Ei thu ni lo a, i puhai an min cha chu. Ei team bi thu hringnun hmangaina ha sukvul zing rawh. Aw, ni e, ei team bi thu hringnun hmangaina. Ze chel zing ei ti aw. An le, ei group zo an a fe ngei ti aw. Zin hla ro. Ka bai bek pakhat khawm ka suk che. Sel thei ruol lo ṭhena tu ni, chungkunu na hung her suok a. Ka lungrunpui ka pawm lai ding, van khawpui dang a pan ta. Ka hmangai mampui, ei vang khawpui suoksan ni khan chu ka pawm la, mampui, ka thlir vawng vawng che. Ka lungrunpui i ṭhang naw chun, chin lem hrim hi ka nei thei naw. Mi dawn vela i zun ngai hi, nau ang ka ṭap nang ngaiin. Ka lengruolhai chu an pawm lai ding hlim ten an leng a, kei ruok chu a ram kan vai rui rui. Lal le ruolhai ṭhen zai an bawl, kei ruok chu di ka him thei naw. Laikhum fe nem velin ka zai, di ngai lungleng phur dovin. Ei vangkhuo le ei sulhnuhai laituor fang vel ang khawm, mi hnemtu ding reng ka tawng awm si naw. Ka naunu zuk phone ka ti e. Hello. I dam am bawinu? Aw, ka dam e, nang te i dam am nu? Umna an hoi am? Aw, an hoi taluo nu, ka puhai'n an mi dit a. Puhai an um am zuk bieng ka ti bawinu. Aw, ka pu um. Zuk bieng ka ti aw. Pu, ka nu'n a bieng um che. In dam am nangni te? Aw, nang te i dam am? Aw, kei khawm ka dam. Bawinu kha ka ngai ta a, hung ta sien ka ti a, rem in ti ding. Aw, chu chu nanga thu thu ni naw ni, mi a hung ding le hung naw, keinin fe rawh, fe naw rawh ti dan um a ti, mi nanga, nang i buoi chun, hung tir ti hung, poi lo a, nangin i ti chun, eini nei khap dan um lo a. Aw, ni raw se, zinga maw hung ding chu. Aw, ni raw se, mangṭha ta ro aw. Ni raw se an le. I nuin hung ta raw se ti a, zinga. Pu, rem in ti chun ni naw ni. An le, zinga fe la maw. Aw. I nu khawm an ka ngai zan ka ti che a. An le bawinu, bag hai chu va, i thuomhnaw va siem la. Chu ti siem la. Ni ding ta bawinu. Thaw chibai ta khura chen ka che aw. Thaw le. Le bawinu, dam takin fe rawh aw. Aw, pu, mangṭha ro aw. Aw, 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 ni raw se. Vawisun chu ka naunu hung tlung ding an ta la ka ti, ka ti e, a suol ding le. Na hung tlung naw deu. Ka naunu la zuk dawn ka ti la zuk tu. Ei, hung tlung an ta bawinu. Hung rawh, hung rawh. Oi, inchibai ei ti. An la fe lai ti, oi, inti fe pei ti, hung rawh le. Lo, Raivar. Kusi ai se. Hung rawh le. Hoi hai, in sawl nasa ding a, tho ro, tui dai dawn ro aw. Ka bag hi la va siem ka ti lo. A lo nghakna che sawt ta. Aw, nu, i sawl awm de aw. A sawl mai a nu. I khuol inzinna chu ieng ang am a na hawi? Aw, an hawi tho. Ka ngaituo ta lo che, an hawi zu ti dam ding ka ti a maw. Ka pu hai mi duh dan thiem an hawi ka ti e. Ṭha chu te, in hawi ti le. Bai, la zuk fe ka ti aw, zana hmu kan nawk ka che. Aw, ngei ngei ro bai. Aw. Nu, tui la va sil ka ti a. Aw, aw, va sil ro bawi. Ei ruolnu am kui ngai um tawp an ta. Ei ruolnu pakhat hlak kha iengtik am hung ding. In mi nghakna sawt ta. Kan nghakna sawt tawp ta che, in hung ro lai han. Ta. A hung ta. Zani zan tieng khan ka lo va tuok an nawm a nu le. Mi ana mungsil khawmin awm an nawm. Mungsil reng reng lo cheu. Eini la hung nawm an ei sawn a. Ani chun chu. Ani chun chu. Keini khawm. Vawizan chu. Zani zan ma hung. Bai, vawizan chu va leng ngei tawp. Va leng ding ni naw nim. Hmu nawna khawm a sawt ta chu ti. A hmel an le ei kai phei phawt el ding a nih. Ha? I me ei hril. A hmel ṭha hrat el. A hmel khawm ṭha nga te sin thaw lo um chun chu. An le ei kai phei phawt ding. An le ei kai phei phawt aw. Aw, kai tiu. Ei ruolnu khawm kei khawm ka. In va leng chun hung ka ti. Vawizan kan va leng ding a na. Nang i lo va leng ta chu. Na chu, vawizan va leng naw ka ti aw, ei rengin. Aw, ni e, nang ni, nang ti. Aw, an le inlawi phawt ei ti aw. Aw. Kei khawm inlawi ka ti. Zana va leng ding mai ni. Aw, mangṭha ro aw. Aw, nangni khawm. In nu leng ro. Kan ruolnu um pi a. Aw, ei nu leng a ti hui. Ṭhung ro. Ṭhung ro. Tui dawn ding. Aw. Khawm ka rai dang cha dawn ro aw tui. Dawn ro tui. Tlangval hai. Esther, khanghai kha tu ham am ni, khawlai inthawka hung am? Kan ruolhai ni ti. Ni ngei chu ti. I umna chu hoi tho am? Aw, hoi tho. I hung tho ta, zinga chu ei rengin khawlai leng ei fe tho ding a nih. Aw, zinga ni min bi puong ei ta. Khawlai in leng khawmin fimkhur ro aw, mi ṭha naw mi suol an tam ta. Aw ni e, nangin pi ti chun nga ni. Ni ngei naw nim nu, tulai khawvel a ṭha ta naw a, khawvel hun ṭha naw kara leng ei nia. Fe le hung laka hai chu inveng ṭhat ding a ni reng a nih. A ṭha e. Fimkhur hi ṭha tak a na, fimkhur thei pat tawp khan hung fimkhur inla aw. Ni raw se, an le, vawizan tienga ding chun la zuk inhmang sien la, la zuk ṭin phei phawt kan ti keini khawm. Aw, ni raw se. Annawleh bu fak in hnik ro aw. Aw, mangṭha ro aw. Aw, nangni khawm mangṭha. Bye, mangṭha aw. Aw. Khaw tieng in fe ding? Kan leng mei mei. Kan hung ve ding. Nuom a le hung inla, nuom naw le hung naw ro, in thu a nih. Kan va zuk chapo lawm lawm kha ngai kha. Kan don ko cheu a. Im kha nga mi bik kher ngai lo a. In le kilai ngai maw? Na, in hung hril ngai maw ni? Ko ba. Hello. Hello. Man va rap nak de aw. Ei lan hmu nawk hun chu lawm tho che. Ei lan hmu nawk ni chu lawm tho che aw. Kan hmu nawk ni chu. Khang hai khan suol an naw, hmasa khawm kan khawlai lengna mi sawk bui ni kha. Voi khat chu kan intuk fuk nawk hun um a tih, an dun hmu ding a nih. Chuong chun ning a tim. Mi len suk bui lo ding. Ni e, mi len suk bui chu ṭha lo a e. An mi thaw lui tum ta ta chun chu ei damna ding chun chu thaw ve ngai naw nim. Ana chu khang hai kha an suol chu an suol a ni aw. Khang hai kha an tur ding le. Nunghak bula khang an mi ti reng reng. Lai sawn ei lo nghak ding hriet. Yes. Lo nghak ei tiu a, ei lo ṭhung ding. Hriet. Yes, boss. Khang hai kha ei lo nghak ding. Ei vuk ngei ngei ding. Khang a nunghak bula an mi ti kha ka thang a tlawm reng reng a nih. Ei lo vuk ding hriet naw. Aw ve. Hriet am? Aw ve. Ei lo nghak ding a nih. Lai sawn. Dismiss. Up. Handshake. Kong ai sonu. Start off. Start off. Ana, khu lai khan, khang khan in mi tel a na, in mi to deu am a ni? Mihriem tia zam ngai lo kan ni hi. Kheleia bu thura bu fa be kan ni, mihriem tiin ka zam ngai naw. In mi to am a ni? Na, nin zak naw maw, im ka ta khang khan in mi thaw la. Ana, ṭha dam mi bik thei naw maw na ki lai khan. Ṭha dam kan bik naw cheu ni. Khu lai khan in nuom a hung inla, in nuom a hung naw ro in ti. In suol suol lai khan kan bik pei naw cheu. Ana, im kan suol na, suol ro. Bei ro. Nu mani te hoti man se ni. An zam hmang den ta kha. Tho ro, tho ro. Ru hai. An na hle. Chan lo. Na boss, khang hai kha khaw tieng an lo fe? Ka hi thak. Hi tieng khan an tlan kai han mi long pe tan ha. Ei hmun chu, ei hmu nawk ni chu lo um a tih. Chu chun an tur ding. Thawk ka diu. An na bung ni mi tak na. A vawisuna ei hun hmang chun hoi in ti am? An hoi. Chu im, ei hun, ei fena hi im in ngai dan? An hoi an naw. An le khi tieng ei san kai pei phawt ding. Pei lo a. Khi tieng kai phawt ei tiu. Ro e kai phawt ei tiu. No, in. ei tiu a. Nangni dam in. Tho ro, zai kan hung ei tiu, hei ding. Vawisun ei fena hi ni hai ti. Vawisun ei khawlai lengna maw? An hoi an naw? An hoi, kei khawm in hoi chu ka ti e. Chang wa he ka ngai ka ngai. I mi ngai dan ve. In hoi ti e. Ti khun venga ei ve leng nawk ding le. A hun ding chu la hril thei naw mei ni. Pathien thu thu ni naw ni. Aw, hun naw lei nei hmasa taka leng tum ei tiu. Aw, ka ruolpa tak ka ngai naw. Lai mei mi sun kan hmu ding. Maw. Aw. Ei hotupa ei pu khawmin kalna permission a mi pek an ta. Ro fe kha lei tiu. Aw, fe kha tiu. Ei fe ding, ei ba dek ding. Fe kha lei tiu. Nangni khi mi hmu. Oi. Khawlam am in fe? Khawlai hang. Ai, be, be, ei buk ding le. Vawisun ni min chu chang a. U, vawisun chu kan thaw ṭhe. Kan tu kuva nung lawk zal ta bani. Ruol pakhat a nei. Chun nunghak kan ṭhuoi a, an nunghak mi ṭhuoi a chu. Chu pek ding mani kan ti le. Ana chu i kuoma phalna kan lak si naw a. Kan hung ṭhuoi ta naw ni a. Hung ṭhuoi naw, zong nawk ro. Ni ro pu. Ngai khan lo nge phut inla. Pu i ngai pa ni, ei ti an chang lo man, tina mai ngai dan. Ei pu pu mai hril phot ngai naw ni. Chu hang hril phot ding ni. Par, lo ka tau. Khawm, in zu hmu zo naw ni? Pu kan zu hmu zo naw. Ana chu eini tienga thang ding ruol pahni kan hmu. Khawm in ruolpa pakhat te. Pu chu mi pahni hai chu a lo hung ba. An le, zu fe inla zu ṭhuoi ro. Ni ro chu pu. Khawm ana in mi ti hmu ṭhuoi ngai chu. Pu ni ngai ni. Lo hung ro. Ni la pu. In ruol le pai hai, in ei lam an hnu chun, in inthil fai pei ding chu chu in inzum an naw. Aw le pu. A ṭha chu. Fe ta ro, khan chu. Lo hung ro. Iem a na pu? Rawi-hai chawk buoi vettu an umna hi i mi hril thei ding am? Chu hlak am? Aw ve, an umna tlangpui hai chu maw. Bawra an um hlak a, chun lamlien tieng khawm an invak bawk hlak a. Chun rama vadunga ti an chen hlak. A ṭha chu. Fe inla, intik hun amani, an umna amani, in hmu hun hun mi hung hril nawk inla, nang amani, i ruolpa amani, pakhat khat in hung tlan kir ding, i hriet am naw chu? Aw. Pakhat. Pahni, pahni. Mountain Dew pakhat. En rawh, en chik rawh. Tho fe ngei chu. Bro. বনে নি? 1 করোড় বেচিব না। Tuhin va fe inla, ama ṭha ding am zinga a inchan ding. An lut chau a nih, lat mat pha ngai dik bu. Chuong a ni chu thaw ro, ei rengin va fe ngei ei tiu. I don't love you. I break up you. Pu, saw lai sawn an um. Chuong a ni le thaw ro, saw tieng sawn van char ei tiu. Vawisun chu an tur ding a nih. Nangni kha pakhat hi tieng hin kai inla. Pakhat lai sawn um ro. Saw lai sawn. Chun pakhat khu lai khun um inla. Vawisun chu hienghai hi an du an hmu ding a nih. Hi lai hin pakhat um ro. Ka ro, eini hon, saw lai sawn lo inchan ei tiu. Lo um ei tiu. Fe ngei tiu. Lawm ro. Nangni hi ni ka ruohai sukbuoi vettu chu. Tu kha mana ei ruohai chu kan hriet ngai naw. Hung suk ro. Ngai hin in boss. Ngai hin ni kan khawlai lengna mi chawkbuoi vettu chu pu. Ngai hi maw ni. Nangni hi maw ka ruohai khemtu. Ana iem hieng hin mi thaw a. Le thawk ngam maw. Ve ro. Ha ha, lo bei la. Lo bei la. Get up, get up, get up. Nang hin maw mi thaw vel. A zong hin ti. Hura. Hura hin. Mi thaw hin ti. Hmangaina an hri nei ve ding kan ring naw. Sin khawm sak hmel ṭha sin sir en chim lo. Ka tawng ni che khan kei vala lunglai a bu.